Kütahya'nın sokakları Germiyan'ın havası, bozulan makinenin geldi mi sırası. Sıkma canını hemşerim, dert etme sakın, uzman tamirci geliyor, en yakınına bakın. Buzdolabı soğutmaz, yemekler ziyan olur, çamaşır makinesi durur, banyosuyla dolur. Bulaşıklar da olmuş fırın desem pişirmez, uzman tamirci varken bu işler baş ağrıtmaz. Ege'nin kalbi burası, Kütahya bizim mekan, arızayı biz çözeriz, hiç etme panik falan. İster Hisar arkası olsun ister Yoncalı tarafı, bizim usta gelince biter makinenin nazı.